Bore da. Hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso cynnes i chi i'n gwasanaeth ni a croeso i chi sydd yn gwylio ar y we hefyd. Da ni'n gobeithio y bydd pob peth yn rhedeg yn eswyth, ond mae'n hyfryd cael gweld pobl go iawn yn hytrach na dim ond sbio mewn i gamera fel dwi wedi bod yn ei wneud ers Dolig. Gobeithio cawn ni ddod yn ôl i chydig bach yn fwy o normalrwydd o'r Sul yma ymlaen. Fydd yr oedfaon yn cael ei cynnal yn capeli ni Sul nesaf os dilynwch chi llais Bro Aled. Gobeithio bod yna neb wedi cael gormod o siom ddoe. Os oeddech chi wbeth tebyg i fi, dwi'n siŵr beth yw'r gweitha, gweld nhw'n colli neu meddwl na colli fysa nhw'n wneud o flaen llaw. Talaeth, nath yr Alban ennill o, dyna godi calon fi chydig bach. Ond hyfryd cael bod yma hefo'n gilydd i foli Duw. Dewch i ni gychwyn felly yn gweddio, yn troi at Duw, yn cyflwyno'r cyfan iddo fo. O arglwydd ein Duw, da ni yn rhoi clod a mawl i ti, am y cyfla i gael cyfarfod fel hyn, i dyfoli di, i ganmol denw di am dy fod ti yn dduw ar y dderchog, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, sydd wedi'n caru ni, sydd wedi rhoi nerth d'ysbryd glân i dy bobl, mwyn iddyn nhw fod yn dystion i ti, yng nghanol pob math o amgylchiadau gwahanol. Da ni'n gweddio arglwydd wrth i ni fod yn gwrando ar dair di, wrth i ni fod yn canu, wrth i ni fod yn gweddio y byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di trwy'r ysbryd glân. Yn helpu ni yn yn meddylia, yn helpu ni yn yn mawl, i ni allu rhoi yn calonna i ti. I ni allu cyflwyno'n pechoda yn anghenion ger dy fron di yn gofyn arglwydd trigar ha wrthyn ni. O arglwydd Iesu maddau ni am yn pechoda ni, a helpa ni allu ymroi i ymddiried yn llwyr yno ti. Diolch arglwydd, mae Duw llawn gras wyt ti. Duw sydd yn gwybod am yn cyflwr ni, ond eto yn Iesu Grist wedi ymwneud â ni yn y fath drigaredd, yn y fath ras. Felly arglwydd, bydd ar waith yn rymus trwy'r cyfrwng yma hefyd, fel bod pawb adra sy'n gwylio yn mynd i gael bendith efo ni. Da ni'n cyflwyno'r cyfan i ti, yn hyderus ac yn ddisgwylgar yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dewch i ni ganu mawl felly. A rhag i chi yma yn y capel feddwl bod pethau chydig bach yn rhyfedd, recordiad o'r emyna fyddwn ni'n clywed, ond wrth gwrs mae groeso i chi ganu hefo nhw hefyd. Fyddwch chi adra ddim callach, ond rhag bod chi'n beirniadu lefel y canu, nid canu heddiw fydd o, os di hynny'n mynd i'ch ddrysu chi. Ond da ni am ganu emyn 14 hefo'n gilydd. A ddolwn dduw ein harglwydd mawr. 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni. Dewch i ni godi i ganu hefo'n gilydd.
Iawn ta. Da ni'n mynd i fod yn clywed chydig bach am hanes Moses heddiw. A Moses yn cael ei ddefnyddio gan Dduw i ryddhau i bobl oedd yn gaeth. Oedden nhw wedi cael eu caethiwo. Oedden nhw methu gwneud be oedden nhw isio. Oedd Pharo a pobl yr Aifft yn bod yn gas ac yn eu camdrin nhw. Ond dwi hefyd eisiau dangos yn hun chydig bach, na i fod yn onest. Dwi eisiau dangos yn hun chydig bach, achos fydda i'n licio gweld pobl yn codi pwysa. A weithiau, fydda i'n licio codi pwysa'n hun. Ond mae yna broblemau'n gallu dod weithiau pan da chi'n codi pwysa. Wan, be dwi wedi wneud de, dwi wedi dod â chydig bach o bwysa hefo fi. Ydych chi'n meddwl y bydda i'n gallu codi nhw? Ydych chi eisiau gweld nhw i ddechrau? Gobeithio chai'n anaf yn gwneud hyn. Reit. Dyma nhw, iawn. Wan, hein di'r pwysa. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i ddangos yn hein chydig bach, achos beth dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i afal yn hein allan fel la. Pa mor hir ydych chi'n meddwl allai afal yn nhw? Lot. Wan ta, dwi eisiau ni feddwl am be mae'r Beibl yn ei ddeud, am pethau drwg da ni'n neud, am bechod. A mae'r Beibl yn deud bod y pethau yma yn gallu yn caethiwo ni, yn gallu'n stopio ni rhag gwneud gwahanol bethau, a da ni jyst yn cario ymlaen i wneud y pethau drwg yna, bod ni'n gwybod bod ni ddim i fod i. Wan, na i ddal nhw allan fel yma, iawn? Wan ta, mae hyn yn gret, dydi? Da chi'n meddwl bod fi'n gry, dwi'n teimlo'n o lew, o saff ar hyn o bryd. Ti eisiau fi symud fwy at y camera? Wan ta, ond mae yna broblem, achos weithiau, yn aml iawn, mae pechod, mae pethau da ni'n neud sydd yn ddrwg ac yn hunanol, yn gallu teimlo'n braf ar y cychwyn, ond dros amser, mae'n cychwyn creu chydig bach o drafferthion, mae'n cychwyn brifo ni, neu brifo pobl eraill, a mae yna broblemau eraill yn gallu dod. Yn cweit gymaint o hwyl wan. Wan ta, gan bod ti'n ben blwydd yna heddiw, o'n i'n meddwl, Llio, so ti'n gallu rhoi chydig bach o fferins i fi, ie? Ti da bach o... Taswn ni heb hein, swn i wedi gallu gafel yn y fferins. Ond achos bod gynna i hein, dwi'n methu cael y pethau da dda ti eisiau rhoi i fi. Wel, be am i fi fod yn ffrindiau hefo chdi te, Llio? Estalwm, cyn Covid, oedden ni'n dangos bod ni'n ffrindiau efo pobl drwy sgwyll llaw fy nhw dod ar. Ti eisiau sgwyll llaw fo fi? Ti eisiau... Da ni'n methu sgwyll llaw, chwaith. Mae hwn yn brifo, fan. Dwi'n methu sgwyll llaw, dwi'n methu cael pethau da. Be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy hefo pechod, da ni'n methu cael lot o pethau da mae Duw yn ei roed i ni. Da ni'n methu bod yn ffrindiau hefo Duw, a da ni'n methu weithiau bod yn ffrindiau efo pobl eraill chwaith, achos y pethau drwg, y pethau hunanol da ni'n ei wneud. Be dwi angen i helpu fi wan? Anti Gweno, ti yma? Helpu fi, please, helpu fi. Diolch. Mae hwnna'n teimlo lot gwell. Dwi wedi cael gwared o'r peth oedd yng nghaethiwo fi. Mae'n reichio fi'n teimlo'n ysgaf ni, swen. Dwi'n teimlo well. Ella i ysgwyd y law di, ella i fod yn ffrindiau fo chdi wan. Helo, sut ydych chi? A sbio. Ac ella i gael y fferins yma i gyd i fi'n hun. O'n i methu. Paid a bita nhw'n gyd i, dwi'n gwybod. Ond dwi'n gallu cael y fferins wan. A be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, fel nath Antigwenno, fel nath mam, gymryd y pwysa oddi annau, mae Iesu Grist yn cymryd caethiwed pechod oddi arna ni wrth iddo fo farw ar y groes. Ac wrth i Iesu Grist gymryd ni allan o'r caethiwed yna, mae o'n gwneud ni'n rhydd i allu bod yn ffrindiau hefo Duw, yn rhydd i fod yn ffrindiau hefo'n gilydd, a derbyn y pethau da sydd gan Dduw i ni. Y mwynhad o addoli, y mwynhad o'i wasanaethu fo. Dyma be mae un o lythyrau y Testament Newydd yn ddeitha ni. Da ni'n rhydd. Mae'r Meseia, Iesu, wedi'n gollwng ni'n rhydd. Felly, gwnewch yn siŵr eich bod yn aros felly, a gwrthod cario'r baich o fod yn gaeth byth eto. Iesu Grist sydd wedi dod i dynnu ni allan
o gaeth i wedi gymryd pechod o ddianna ni fel yn bod ni'n gallu bod yn rhydd, i fod yn ffrindiau fo Duw, i wasanaethu pobl eraill a mwynhau bendithion Duw. Diolch i chi am wrando, diolch i chi am yn helpu fi, a fyddwch chi'n mynd trwodd efo Aunty Gwenno ar ôl yr emyn nesaf i'r ysgol Sul. Ond dwch i ni gael chydig bach o amser i weddio cyn i ni gannu'r emyn nesaf. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch bod Iesu wedi dod i'n rhyddhau ni. Bod Iesu wedi cymryd baich yn pechod a neuogrwydd ni arno fo'i hun wrth farw ar y groes, mwyn prynu rhyddid i ni. Rhyddid i fod y bobl yr wyt ti am i ni fod, yn profi dy gariad di ac yn rhannu'r cariad hwnnw hefo pobl eraill. Wrth i ni fod yn astudio'r Beibl heddiw, da ni'n gofyn y byddi di'n helpu ni trwy dysbryd glân i weld be di'r pechoda, be di'r caethiwed yr ydyn ni yno fo, mwyn i ni gallu gofyn i Iesu Grist ddod i'n rhyddhau ni hefyd. Diolch i ti am dy gariad. Bendithio ni rwan yn yr ysgol Sul ac yn yr oedfa, am bod ni'n gofyn hyn clod i Iesu Grist. Amen. Wel, mi awn ni mlaen at yr emyn nesaf sydd yn sôn am pa mor wych ydy Iesu Grist. Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i, yw ngoleuni nerth am can. Mewn stormydd llym a sychder blin fam ddiffyn ydyw yn y tân. A'r ithrol gariad heddwch gwir, sy'n lleddfu fofn mewn brwydrau hir. Ni ddanydd yw fy ngobaith oll, safaf am byth yng nghariad Crist. Dwch ni godi i ganu.
Felly, ni gael yn darlleniad o Exodus benod 7, a diolch yn fawr iawn i Haf am ddarllen i ni. Dewch i ni gael cyfnod i weddio efo'n gilydd. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw. Efa'n gwnaeth a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw. Da ni yn diolch i ti y bora yma o Dduw ein Tad. Oherwydd pwy wyt ti, oherwydd dy ymwneud â ni. A da ni diolch arglwydd am dair di sydd yn atgoffa ni dro ar ôl tro. Mae nid Duw sydd yn troi cefn ar dy bobl wyt ti, yn colli mynadd ac yn barnu ni fel ac y dylia ni gael yn barnu. Ond Duw sydd yn araf i ddigio. Duw sydd yn eithriadol yn dy amynedd. Duw sydd yn madda. Ac yn Iesu Grist wedi amlygu mor fawr ydy dy gariad di. Mor bell yr oedd ti'n barod i fynd mwyn sicrhau maddeuant i ni sydd yn euog. I ni sydd wedi crwydro ymhell o ddiwtha ti. Arglwydd, derbyn yn mawl ni, a chynorthwya ni, nid yn unig y bora yma, ond ar hyd yr wythnos sydd o'n blaena ni. Helpa ni i ddychwelyd ata ti, mewn edifeirwch, gan syrthio ar yn bai a chydnabod bod ni angen dy faddeuant di, angen dy ras di bob dydd, bob awr o bob dydd, a deud y gwir. Maddau ni yn bod ni'n llwyddo i fyw fel tason ni ddim dangan di. Pan mae dair di yn datgan yn gwbl glir bod pob munud yr ydyn ni yn ei fyw oherwydd dy fod ti'n caniatáu hynny. Oherwydd dy fod ti yn cynnal y cyfan a dair nerthol. Da ni'n diolch i ti am Iesu Grist, am y gwaredwr bendigedig, am y ffaith i fod o wedi dod i ganol yn byd anghennus pechadurus ni. Wedi dangos i ni be ydy gwir gariad. Wedi amlygu ni be ydy sefyll i fyny yn erbyn anghyfiawnder, yn erbyn camdriniaeth. A dangos i ni ffordd ragorach. Ffordd gras a thangnefedd. Ffordd gwirionedd a'r bywyd oherwydd dyna pwy ydy dy anwyl fab Iesu Grist. Da ni'n gweddio arglwydd y bora yma felly, wrth i ni ddod i wrando ar dair y byddi di'n rhoi ysbryd glân i weithio'n rymus, fel yn bod ni'n clywed dy neges di. Nid geiriau dynol, ond gair o'r nef. A neud di ysbryd glân i gwneud ti'n berthnasol ar gyfer yn bywyda ni. Mi da ni gyd an amgylchiadau gwahanol. Rhai ohono ni'n profi bendith, rhai ohono ni yn mynd trwy amseroedd digon anodd. Ond arglwydd, da ni'n dod yn ddisgwylgar, da ni'n dod yn ostyngedig yn gofyn, neu di ymwneud â ni yn dy ffordd ddionus dy hun. Mwyn yn paratoi ni ar gyfer be bynnag sydd i ddod yr wythnos yma. Mwyn amlygu ni ella y pechod yna da ni ddim yn ei weld, yn argyhoeddi ni gymaint yr yda ni dangan di arglwydd Iesu. Da ni hefyd yn gweddio arglwydd am yn teuluoedd, am yn cymdogion, yn ffrindiau. Yn enwedig y rhai hynny, da ni di torri'n clona drostyn nhw. Boed hynny oherwydd y poen corfforol maen nhw'n ei wynebu, neu achos bod ni'n gwybod bod nhw'n mynd yn cerdded trwy ddyffryn tywyll di. Yn galaru neu yn pryderu oherwydd amgylchiadau. Da ni'n gweddio byddi di arglwydd yn gweinidogaethu mewn ffordd arbennig i rhai hyn sydd ar yn meddyliau ni. Y byddi di'n rhoi tangnefedd iddyn nhw ac yn profi iddyn nhw yn y tywyllwch maen nhw yn ei ganol o bod Iesu yn oleini'r byd. Da ni diolch arglwydd bod technoleg wedi galluogi ni i barhau i gadw cyswllt a'n gilydd yr rhwystredigaeth. Ond da ni hefyd yn pledio arna ti i ddod â ni i fan lle da ni yn teimlo mwy o sicrwydd i allu bod yng nghwmni'n gilydd. A'r mwynhad a'r fendith yr wyt ti am i ni phrofi yn gwneud hynny'n ddiogel. Arglwydd bydd hefo
arweinwyr yn gwlad a'n byd ni, wrth iddi barhau fod yn gyfnod digon cythryblus, rhodd o'i thineb iddyn nhw a sicrhau bod nhw'n gweithredu yn gyfiawn ac nid yn defnyddio amgylchiadau anodd mwyn elw personol. Arglwydd yw, maddau ni felly bob pechod a bai, tosturia wrthyn ni a bendithia ni'n helaeth, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd yn enw yn harglwydd Iesu Grist, yr un da ni am i weld o'n fwy clir mwyn cael plygu glin iddo fo. Amen. Mae Haf am ddod ymlaen i ddarllen i ni. Diolch Haf. Dwi'n darllen o Exodus 7, adnod 14 i 25. Dyma'r arglwydd yn deud wrth Moses, mae'r pharo mor styfnig, mae'n gwrthod rhyddhau y bobl. Bore fory, dos i'w gyfarfod pan fydd yn mynd i lawr at yr afon. Dos i sefyll ar lan afon Nil, yn disgwyl amdano. Dos at y ffond gyda ti, sef yr un wnaeth droi neidr. Dweud wrtho, mae'r arglwydd, Duw yr Hebreaid, wedi fe anfon atat i ddweud, gad i'n pobl fynd yn rhydd iddyn nhw faddoli un yr anialwch. Ond hyd yn hyn rwy ti wedi gwrthod gwrando. Felly mae'r arglwydd yn dweud, dyma sut rwy ti mynd i ddeall mai fi ydy'r arglwydd. Dwi'n mynd i daro dŵr afon Nil gyda'r ffon yma, a bydd yn troi yn waed. Bydd y pysgod yn marw, a bydd afon Nil yn drewi. Bydd pobl yr aifft ddim yn gallu yfed dŵr ohoni. Yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, dweud wrth Aaron am estyn ei ffond dros ddyfroedd yr aifft, yr afonydd, y camlesu, y corsydd, a'r dŵr sydd wedi'i gasglu mwyn i'r cwbl droi'n waed. Bydd gwaed drwy'r wlad i gyd, hyd yn oed yn y bwcedi pren a'r cafnau carreg. Dyma Moses ac Aaron yn gwneud yn union fel yr oedd yr arglwydd wedi gorchymyn. Codi'r ffon a tharo dŵr afon Nil o flaen llygaid y pharo a'i swyddogion. A dyma ddŵr afon Nil yn troi'n waed. Dyma'r pysgod yn yr afon yn marw, ac roedd y dŵr yn drewi mor ofnadwy, doedd pobl yr aifft ddim yn gallu ei yfed. Roedd gwaed drwy wlad yr aifft i gyd. Ond dyma ddewiniaid yr aifft yn gwneud yr un peth drwy hyd a lledrith. Felly roedd y pharo mor styfnig ac erioed ac yn gwrthod gwrando ar Moses ac Aaron yn union fel yr oedd yr arglwydd wedi dweud. Dyma'r pharo mynd yn ôl i'w balas yn poeni dim am y peth. Ond roedd pobl gyffredin yr aifft yn gorfod cloddio am ddŵr am ei bod yn methu yfed dŵr afon Nil. Aeth yr wythnos lawn heibio ar ôl i'r arglwydd daro'r afon. Diolch yn iawn i ti, Haf. Wel, dwi'n mynd i ddechrau ychydig sylwadau sgan ei bore yma'n gofyn cwestiwn anodd i chi. Chi'n licio cwestiwn anodd, ydych? Bydwch beini, da chi'n gorfod i atab nhw. Cwestiwn anodd bore yma ydy, pam nad ydy hi'n syniad da rhoid yr holl rym, yr holl awdurdod yn wylo un dyn a deitha fo gei di reoli'r wlad yma, gei di wneud be bynnag o tisio. Pam bod hynny ddim yn beth da? Da chi gyd yn meddwl rwan am arweinwyr gwahanol dydych, a rei da chi ddim yn licio. A da chi gyd o bosib yn meddwl yn sydyn yn ôl drost hanes. Ac wrth gwrs, mwyn atab y cwestiwn yna, pam bod o'n syniad drwg rhoid yr holl rym yn wylo un dyn, y rheswm pam da ni'n deud hynny ydy oherwydd bod hanes yn profi i fod o ddim yn syniad da. Wel, mi fysach chi'n disgwyl i fi ddeud hynny achos dwi'n licio hanes. Ond y gwir ydy, mae hanes yn bwysig mwyn i ni ddysgu gwersi o'r gorffennol yn dydy. Mae yna ddyfyniad enwog yn Saesneg, ddim yn siŵr gan pwy, yn deud fel hyn, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Os nad ydyn ni'n dangos unrhyw ddiddordeb mewn hanes, mwy na thebyg nawn ni'n neud yr union rhan un camgymeriadau a mae pobl wedi wneud o'n blaenau ni.
Felly mae hanes yn bwysig, ond mae hanesion y Beibl hyd yn oed yn bwysicach, yn dydi? Achos mae gennym ni fwy yn hanesion y Beibl na dim ond rhywbeth ddigwyddodd estalwm i ni ddysgu gwersi ohono fo. Mae yna wersi i ni ddysgu o hanesion y Beibl, ond mae yna fwy hyd yn oed na hynny i ni i gael gwerth allan ohono fo. Achos wrth i ni ddarllen hyd yn oed hanesion yr Hen Testament, da ni'n dod wynab yn wynab ar Duw byw. Y Duw sydd ar waith yn ein byd ni heddiw. Ac fel oedd Iesu Grist ei hun yn ei ddeud, wrth i ni ddarllen hanesion yr Hen Testament, da ni'n cael gweld rhywbeth o pwy ydy Iesu Grist ei hun. Wan, lle bych chi'n meddwl, sut mae hynny'n gweithio? Cofiwch be ddudodd Iesu yn Ioan penod 5 pan oedd o'n siarad hefo'r Pharisiaid. Oedd o'n deithio nhw, yr ydych chi'n chwilio'r ysgrythurau oherwydd tybio'r ydych fod i'ch chwi fywyd tragwyddol ynddynt hwy. Yr Hen Testament i ni, ynddo? Ond mae Iesu Grist yn dweud, ond tystiolaethu amdana fi y mae'r rhain. Eto, ni fynnwch ddod ata fi i gael bywyd. Gwerth yr Hen Testament yn fwy na dim ond y gwerth sy'n mewn hanes. Os ydyn ni'n ei ddarllen o yn llawn ffydd ac yn gofyn am arweiniad yr ysbryd glân, mi fydd o'n dod â ni i weld Iesu Grist yn gliriach. Ac wrth i ni astudio yr hanes yma, da ni wedi glywed yn cael ei ddarllen hefo'n gilydd bore yma, yng ngobeithio ydy byddwn ni'n gweld mwy o fawredd Iesu Grist hefo'n gilydd. Da ni wedi clywed hanes, dwi'n geiriau, mi fyny fyna, dwi'n gwybod pan nes i sbio hwnna. Da ni wedi clywed hanes y pla cynta o'r 10 pla. A mae siŵr bod o yn hanes yr ydych chi'n ei gofio ella o ysgol Sul. Achos mae nhw yn hanesion cofiadwy yn dydy. O'r hyn ddigwyddodd yn yr Aifft. Pan oedd yr showdown na wedi digwydd. Rhwng Pharo, brenin yr Aifft ar un ochr, a Duw yn defnyddio ei weision Moses ac Aron ar yr ochr arall. A be da ni am wneud yn sydyn ydy, da ni'n mynd i ganolbwyntio, fyddwch chi'n synnu ella, da ni'n mynd i ganolbwyntio gymaint a hynny ar Moses ac Aron, ond da ni yn mynd i dreulio am ymryn o amser yn astudio Pharo a Duw yn yr hanes yma. Achos os ydych chi'n ystyried yr holl narratives sydd yna am y 10 pla, dyna pwy sy'n mynd ben a'i gilydd ynddo. Yndi mae Moses ac Aron ar ôl, ond Duw yn erbyn Pharo ydy'r wir gystadleuaeth ynddo. Y ddau a'i awdurdod yn dod yn erbyn ei gilydd mewn gwrthwynebiad, mwyn i ni weld pwy sydd ar llaw ucha yn y sefyllfa yma. Mwyn i ni fel Cristnogion y bore yma sylweddoli pwy sydd ar llaw ucha yn yn byd ni. Pwy sydd ar llaw ucha yn yn bywyda ni y bore yma. Dewch i ni ganolbwyntio yn sydyn felly i ddechrau ar Pharo. Sut mae Pharo yn ymddwyn yn yr hanes yma? Sut mae Pharo yn ymddwyn trwy lyfr Exodus a bod yn onest? Does na ddim rhyw lot o lwyd pan mae hi'n dod i Pharo nag oes. Mae o'n ddyn dieflig. Mae wrthwynebiad o i weld yn glir o gychwyn Exodus tan y môr coch pan mae i ddinistyr o'n dod. Ond yn hyn, dwi'n tybio bod na wersi ni dysgu. Achos bod ni wrth gwrs wrth allan yr Exodus yn clywed am bobl Dduw yn cael ei rhyddhau o gaethiwed, yn yr hanes yma, Pharo ydy'r un sydd mewn caethiwed, os meddyliwch chi amdano fo. Yn y ffordd mae o'n ymddwyn, yn y ffordd mae o'n ymateb i be mae Duw yn ei ddeud ac yn ei wneud, mae yna nifer helaeth o wersi i ni. Mae yna nifer o rybuddion i ni ynglŷn â natur gaethiwys pechod a sut mae o'n dal gafal ar y bobl. Os ydych chi wedi bod yn dilyn yr oedfaon ar-lein, da ni wedi clywed chydig bach am hanes Pharo yn yr penoda blaenorol.
Da ni wedi clywed rhan o Exodus penod 7, ond mae Duw yn barod yn y penodau cynt wedi anfon Moses at Pharo a dweud, dwi eisiau ti ryddhau ym mhobol i o'r Aifft. A mae Pharo yn barod wedi dweud yn bynnag iaith oedden nhw'n siarad Eiffdeg, yn y cyfnod yna, no way. Dim hobol i ddim, pwy di'r Duw yma? Dwi'n wedi clywed amdano fo blaen. Ym hobol i di hein, dyn nhw ddim yn cael mynd. A be mae o'n neud ydy mae o'n rhoi pwysau hyd yn oed yn waith yn nhw, yn eu camdrin nhw yn hyd yn oed yn fwy creulon. A dyna be oedd yr rhagarfeiniad i bregath wsos dwytha, lle mae Moses cradur di torri galon yn mynd yn ôl at Dduw, a be dwi wedi wneud? Dwi wedi deud wrth Pharo be nes di ddeitha fi, a mae pethau di mynd yn waith, nid yn well. Felly mae Pharo di dechrau dangos i liwia yn barod. Ond yn y digwyddiad yma, ben bora, mae Duw yn anfon Moses at lan yr afon Nil ac yn deud hyn wrth Pharo. Mae hynna'n wers bwysig. Mae Duw yn rhagrybuddio Pharo bob tro. Dydy o'm yn gwneud yr gweithredoedd erchyll yma o farn, dydy'r 10 pla ddim yn dod allan o'n unlla i'r Aifft. Mae Pharo'n cael ei rybuddio. Mae'n cael ei rybuddio gan Dduw yn dweud, dyma sydd yn digwydd oni bai ni di adael ym mhobol i fynd yn rhydd. Ac ar bob gafal mae Pharo'n, dim diddordeb. Dwi'n mynd i sticio hefo be dwi eisiau wneud. Diolch gwahaniaeth gyda i am y Duw yma, diolch gwahaniaeth gyda i am yr Israeliaid yma, dwi'n gamdrin, dwi'n gwneud be dwi eisiau wneud, wfft i'r Duw yma a phawb arall. Chi wedi dod ar draws sagwedd fel yna? Dwi'n gwneud be dwi eisiau wneud, diolch bwys be mae pobl eraill yn dweud, diolch bwys be mae Duw yn ei ddweud. A dwi'n eisiau chi feddwl am bobl yn eich bywydau, chi'n ei pobl, da chi wedi dod ar eu traws nhw, dwi eisiau chi fod yn onast a meddwl am yn hagweddau ni. Dyna sydd yn nodweddu yn agwedd, yn natur bechadurus ni. Fi sydd yn deud be dwi'n neud, dwi'n mynd i wrando ar bobl eraill, dwi'n mynd i fod yn benderfynol, dwi'n mynd i fod yn styfnig i wneud be dwi eisiau. Yna rybydd i ni yma. Ella bod chi wedi clywed rhai pobl yn awgrymu, wel, mae Duw yn cledu calon Pharo. Mae'n anheg, mae Duw yn defnyddio Pharo fel rhyw fath o byped. Ac yn wir, yn y penodau nes ymlaen yn Exodus, da ni yn clywed hynny, bod Duw yn cledu calon Pharo. Ond darllenwch chi trwy Exodus, a da chi ar y cychwyn yn gweld bod Pharo'n cledu galon ei hun. Yn sticio i sodlan y ddeiar a dweud, dyma dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i wrando ar Dduw. Ac yna, pan mae Duw yn cledu calon Pharo, i raddau helaeth be mae o'n wneud ydy, nid i fforsio fo i wneud pethau diom isio, ond gadael iddo fo gario mlaen ar y trywydd dieflig yna. A hyd yn oed defnyddio bwriadau erchyll yma sydd gan Pharo daioni i achub i bobl o'r Aifft. Yr hunanoldeb, yr penderfyniad, y styfnigrwydd yna, dwi'n mynd i wneud be dwi isio. Dwi'n mynd i ddewis yn ffordd yn hun o fyw fy mywyd. Mae'r Testament Newydd yn rhybuddio Cristnogion yn y llythyr at yr Hebreaid. Peidiwch chi a bod yn styfnig. Peidiwch a gadael i'ch calonna chi fynd yn galad ac yn anifydd fel yr oedd y bobl yn arialwch, ond cyn hynny fel yr amlogodd Pharo. Hebreaid 3:12-14. Felly, frodyr a chwiorydd, gwnewch yn siŵr eich bod chi ddim yn anifydd ac yn troi cefn ar y Duw byw. Helpwch eich gilydd bob dydd, a gwnewch hynny tra mae hi'n heddiw. Peidiwch gadael i bechod eich twyllio a'ch gwneud yn styfnig. Os daliwn ni'n gafael i'r diwedd a dal i gredu fel ar y dechrau cawnrannu'r cwbl sydd gan y Meseia. Mae Pharo yn esiampl i ni o rym pechod, ond hefyd twyll pechod. Achos mae Pharo meddwl na fod i'r bos. Mae o'n meddwl y gall o wrthwynebu y Duw byw heb unrhyw ganlyniadau. A'r hyn sydd mor drist am bechod yn bywydau ni hefyd ydy, mae o felly, mae o'n ddinistriol a mae o'n dwyllodrus. Mae unrhyw beth sydd yn caethiwo ni yn mynd i effeithio ar yn bywydau ni. A'r un o'r pethau mwyaf trist ydy, da ni'n mynd i weld o.
Allwch chi feddwl am fatha gwahanol o gaethiwed. Boed o'i alcohol, cyffuria, i gamblo. A'r peth mwyaf trist ydy siaradwch efo'r bobl yna sy'n yng nghanol caethiwed a fydden nhw'n dweud, oes gynnau'n problem, dwi'n iawn. Rwy'n sydd mewn dyledion erchill oherwydd gamblo, a fydden nhw wedi cael eu twyllo oherwydd bod nhw'n caethiwed i ddweud, o mond i fi ennill y bet nesaf, fydde di ennill pob beth yn ôl? I be da ni'n gaeth? Be di'r pethau yna yn bywydau ni? Da ni'n meddwl, da ni'n gallu handlo fo, ond mewn gwirionedd, da ni'n gaeth iddyn nhw. Maen nhw di'n cipio ni, fel yn bod ni'n methu stopio. A maen nhw'n gallu bod yn bethau bach diniwad, ond maen nhw'n aml yn gallu bod yn bethau dinistriol yn union fel mae agwedd Pharo yn dinistriol yn y pen draw. Arian, gwaith. Sawl gwaith ydych chi wedi clywed am bobl, a mae teuluoedd nhw wedi chwalu achos bod yna rhywun yn yr aelwyd honno yn hollol obsessed efo gwaith. Yn rhoi dim amser i'w teulu, gwaith, pres, di pob peth. A maen nhw'n gaeth iddo fo, dyn nhw'n methu dod allan ohono fo. Mae Pharo yn rhybydd i ni. Ond mae Duw yn obaith i ni yn yr hanes yma hefyd. Achos bod Pharo yn y pen draw yn cael ei ddinistrio hefo pobl yr Aifft yn y Môr Coch, mae Duw 10 gwaith, neu 9 gwaith, ond 10 gwaith yn galw arno fo beidio parhau ar y llwybr yna, dydy. Paid â gwneud hyn. Ac yn nes ymlaen yn yr beth yw'n gwneud plai? Yn nes ymlaen yn yr hanesion, mae Pharo fel tas o'n rhyw hanner newid i feddwl. Iawn, na i adael iddyn nhw fynd rwan ta. O wedyn mae pla Duw yn stopio, a mae newid i feddwl, na i ddim. Na i gadw nhw mewn caethiwed. Mae Pharo wedi cael ei dwyllo i effaith i gaethiwed a'i bechod, ond hefyd mae o'n gwneud o yn ansensitif i bawb a phopeth o'i gwmpas o. Nathoch chi sylwi yn y darlleniad? Ar ôl i afon Nil droi yn waed, ac wrth gwrs oedd yr Aifft yn meddwl y byd o afon Nil, achos dyna lle oedden nhw'n cael ei dŵr, ond dyna lle oedd y tir yn cael ei ffrwythloni. Mi oedd gan nhw dduw oedden nhw'n ei addoli oherwydd bod yr afon Nil yn gorlifo ac yn ffrwythloni y tir i gyd. Mae'r afon yn troi'n waed, dyn nhw methu cael y maeth na'r dŵr maen nhw angen i'w cnyda ac i fyw. Mae'r bobl yn tyllu yn trio chwilio am ddŵr. Adnod 23, dyma Pharo'n mynd yn ôl i'w balas yn poeni dim am y peth. Bwys, dwi'n iawn. Mae gynna i'r bobl hyd a lledrith yma sy'n gallu gwneud rhyw dricia o fyddai'n olew. Dyma Pharo'n mynd yn ôl i'w balas yn poeni dim am y peth, ond roedd pobl gyffredin yr Aifft yn gorfod cloddio am ddŵr am ei bod yn methu yfed dŵr afon Nil. Mae'n pechod ni yn gallu twyllo ni i'n cyflwr yn hunin ac i'r dinistyr sydd yn dod, ond mae'n gallu cael llygyd ni i sut mae pawb arall o'n cwmpas ni'n cael ei effeithio hefyd. Be mae Duw yn neud? Mae Duw yn rhybuddio, ac yna mae Duw yn gweithredu i sicrhau nad ydy y gaethiwed yma yn mynd i barhau am byth. Mae o'n rhyddhau i bobl. Na mae o hyd yn oed yn defnyddio drygioni a styfnigrwydd Pharo mwyn sicrhau hynny. Nid yn unig mae o'n rhyddhau i bobl, ond mae o'n sicrhau bod y pobl yn yr Aifft yn gweld sut fath o Dduw ydi o. Y Duw mawr yma sydd hyd yn oed ar llaw ucha ar Pharo. Cyn i ni symud, cyn i ni symud ymlaen at weld be mae Duw yn ei wneud, wneud y cymhwysiad yma. O'n i'n deitha chi bod pechod, bod caethiwed pechod yn twyllo ni. Be da ni angen ydy Duw ar waith yn bywydau ni, yr ysbryd glân i ddangos i ni yn cyflwr ni. I ddangos i ni mor beryg ydy'n sefyllfa ni. A dyna be mae Iesu Grist i dod i ddeud, ynde? Dyma be mae Iesu Grist i dod i wneud hefyd, ddylswn ni ddeud. Chi'n cofio, yn Lug 5, mae Iesu'n siarad efo pobl ac yn deud fel hyn. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sal. Dwi di dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim yr rhai sy'n meddwl i bod nhw'n heb fai. Yr ysbryd glân sydd yn galluogi ni weld dwi mewn
traffath. Dwi yn bechadur, dwi yn gaeth i'r ffordd yma o fyw, dwi angen Iesu Grist i'n rhyddhau fi. Pan o'n i'n gofyn i chi, be da chi a finna'n gaeth iddo fo? Byddwch yn onast ar ôl mynd adra. Gweddiwch ar ddiw yn deud, arglwydd mae hwn yn broblem, helpa fi, rhyddha fi o hyn. Da ni'n gweld felly'r rhybuddion yn ffaro, ond dewch ni symud ymlaen yn ola i edrych ar be mae Duw yn ei wneud yn yr hanes yma. Yndi mae Duw yn gwneud i'r afon Nil droi yn waed, trwy bod Aron a Moses efo'r ffon yma yn cael ei rhoi uwchlaw y dŵr. Ond mae o'n dangos amynedd a thrigaredd hyd yn oed efo Pharaon, dydy? Yn siarad efo fo, yn caniatáu i Pharo fargeinio hefo fo, mewn gwirionedd. Sa'n rhaid i Dduw wneud hynny. Sa Duw yn gallu anfon y pla gweitha'n syth bin heb ddim rhybud. Sa fo'n gwbl gyfiawn yn gwneud hynny. Ond trwy'r Hen Testament, be da chi weld ydy Duw yn trigarhau. Duw yn bod yn amyneddgar hyd yn oed hefo ei elynion. A wedyn mae o'n deud rhywbeth neilltuol yn dydy. Yn adnod 16. Deud wrth Moses, dos at Pharo a deud hyn. Mae'r arglwydd, Duw yr Hebreaid wedi fanfon i atat ti i ddweud, gad i'n pobl fynd yn rhydd, iddyn nhw addoli i yn yr anialwch. Mae Duw yn anfon y pla yma oherwydd mae o isio cael ei bobl allan o'r aifft. Diom isio nhw fod dan gaethiwed dim mwy. Diom isio nhw brofi y gorthrwm a'r creulondeb gwarthus yma. Mae eisiau rhyddhau nhw. Ond ar eich sylwi, rhyddhau nhw i rhywbeth arall. Nid jyst i codi nhw allan o'r aifft a'i ploncio nhw yn rhywle arall a deud o gnewch beth ydych chi isio. Gad i'n pobl fynd yn rhydd iddyn nhw addoli i yn yr anialwch. Mae Duw yn rhyddhau ni felly trwy Iesu Grist allan o'n caethiwed i bechod i fyw bywyd o gyfiawnder, i fyw bywyd o sancteiddrwydd a daioni mewn perthynas gariadus hefo'r Duw byw yn hunin. A mae hwnnw'n dangos be ydy rhyddid go iawn yng ngolwg y Beibl. A mae hwnnw'n wahanol i'r rhyddid da ni'n clywed amdano fo yn ein byd ni. Achos yn enwedig dyddi yma, mae rhyddid yn beth pwysig. Ond mae o'n cael ei weld fel rhyddid ydy cael gwneud be bynnag da chi isio. Ond hynna'n wir yn gweithio na di. Tasa chi'n deud wrth bawb yn Llansannan, gewch chi wneud be bynnag da chi isio, dim rheol, dim trefn, dim poeni am neb arall. Sa'n llanast bysa? Dwch ni fod yn onast. Sa na ddamweinia, sa pawb yn dreifio mewn i'w gilydd, neb yn gadael ei llall fynd nesaf. Fysa pawb yn rysgol, wel, dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yn rysgol, ond dwi'n ama bysa hi'n ddrwg a ddisgyblaeth yna. Mae Duw yn rhoi rhyddid penodol i ni. Rhyddid o fewn yr dyluniad yma mae o di greu i ni. Rhyddid mewn perthynas â Duw, a rhyddid lle da ni'n ufuddhau i Dduw. Ella na'r esiampl orau i egluro hyn ydy pysgodyn, de. Wel, mae pysgodyn yn gallu byw yn rhywle a chymryd bod na ddŵr yna. Wel, tasa'r pysgodyn yma ddigon gwirion i ddeud, dwi eisiau mynd ar y lan, dwi eisiau cael yn rhyddid go iawn. Be sy'n digwydd? Sa marw. Dwi wedi cael ei greu i gael y pen rhyddid yna i fynd i rhywle. Mae wedi cael ei greu i fyw yn y dŵr yn yr amoda yna. Rydyn fath i ni. Da ni wedi cael yn prynu i ryddid gan Iesu Grist i fyw bywyd o sancteiddrwydd, byw bywyd o gariad, byw bywyd o aberth, yn gwasanaethu pobl eraill, yn mwynhau bendithion Duw, ond yn ei rhannu nhw ag eraill hefyd. A dyna be mae'r Testament Newydd yn ei ddeud. Galatiaid 5, enghraifft. Yndych, ffrindiau annwyl, da chi wedi'ch galw i fod yn rhydd, ond dwi ddim yn sôn am ben rhyddid, sy'n esgus i adael i'ch chwantau rheoli chi. Sôn ydw i am y rhyddid i garu a gwasanaethu eich gilydd. Felly mae Duw yn rhyddhau bobl mwyn i addoli fo, mwyn i wasanaethu fo, yr un fath i Gristnogion. Dim pen rhyddid i wneud be bynnag da ni isio a
anwybyddu pawb arall. Ac yn ola, nathoch chi sylwi bod Duw yn deud, fi ydy Dyw'r Hebreaid. Pharo, mae eisiau i ti ryddhau fy mhobol i. Mae o'n uniaethu hun hefo'r caeth wision. Wan fysa Pharo yn dweud dim yn mhobol i, jyst caeth wision di hyn, gweithwyr. Fi di'r bos yn nhw, dwi'n cael be dwi isio allan ohonyn nhw. Ond mae Duw yn gweld cyflwr i bobl ac mae o'n uniaethu ac yn dweud, hein dim hobol i. Dwi isio i hachub nhw, dwi isio i gwarchod nhw, dwi isio i caru nhw, ac mae o'n cyflawni hynny ar y diwedd. Da ni'n troi at y Testament Newydd, a da ni'n gweld bod yr un Duw yn dangos yr un trigaredd, yr un concern at i bobl sydd yn gaeth i bechod. Mae o'n uniaethu a'i bobl i'r fath radda nes bod o'n anfon i fab i fod yn un ohono ni. Sut bynnag da chi'n teimlo bore yma? Lle bod chi'n teimlo'n euog? Lle bod chi'n teimlo'n anobeithiol? Da chi'n meddwl, lle mae Duw? Os da chi yn eiddo i Dduw trwy ffydd yn Iesu Grist, mae o'n uniaethu hefo chi. Mae o'n deud, fy mhobol i, fy mhlant i ydy'r rhain. Dwi eisiau i rhyddhau nhw o gaethiwed. Dwi eisiau i caru nhw. Dwi eisiau iddyn nhw fyw bywyd yn yr rhyddid y dwi'n rhoi iddyn nhw. Cofiwch hynny, bore yma. Oedd pobl fyw mewn caethiwed erchyll, ond mi nath Duw yr hyn oedd angen, hyd yn oed cael y llaw ucha ar Pharo a'i holl rym, mwyn iddyn nhw fod yn bobl iddo fo. Mewn perthynas efo fo, yn byw clod iddo fo. Ac yn fwy fyth, mae hynny wedi digwydd i Gristnogion trwy Iesu Grist. Achos Iesu sydd wedi wynebu barn ar yn rhan ni, ynde? Mae'r 10 pla yn arwyddion o farn Duw. Ar y mwyaf eithafol be da ni'n weld yn y Beibl ydy bod Iesu Grist ei hun yn wynebu barn Duw am bechod yn lle ni, fel yn bod ni yn cael rhyddid. Ac fel y dudodd Iesu, felly, os ydy'r mab yn eich rhyddhau chi, byddwch yn rhydd go iawn. Felly, yr hybydd gan Pharo, y gobaith a llawenydd bod Duw yn gweld yn cyflwr ni, yn gwybod be di'r atab, ac yn uniaethu â ni gymaint yn gwendid, nes bod wedi anfon i fab ei hun, i agor y ffordd i'n rhyddhau ni o gaethiwed. Dwch i ni weddio, y byddwn ni yn cael y nerth a'r gobaith gan Dduw i brofi'r rhyddid yna drosto ni'n hunin. Gweddion. Diolch i ti Arglwydd am y gair yma bore yma. Trwy dysbryd glân, tuda ni at Iesu Grist i ni brofi y gwir ryddid. Y gwir ryddid i dderbyn o thlaw di. I brofi'r agosrwydd yna yn bod ni yn blant, yn bobl i ti. A gwybod bod y gelyn wedi cael ei goncro. Bod y farn wedi cael ei rhoi ar Iesu Grist i bawb sydd wedi ymddiried yn y fo. Tynnu ata ti dy hun Arglwydd Iesu. Da ni'n cyffesu'n pechod ac yn gofyn ar ei ti ymwneud yn bersonol a phob un ohono ni, mwyn roed i ni y rhyddid a'r gobaith sydd ond yn dod yn Iesu Grist. Amen. Diolch yn iawn i chi, diolch i Glyn, ac i Haf, ac i bawb arall sydd wedi helpu mwyn i ni gynnal yn Gwasanaeth bore yma. Gobeithio wir bod chi wedi cael bendith. Da ni'n mynd i orffan yn sôn am yr rhyddid y mae Iesu Grist wedi brynu i'w bobl. Emyn 396. Sicrwydd bendigaid Iesu yn rhan. Hyn ydyw ernest nef yn y man. A'r iachawdwriaeth pryniant a wnaed. Ganed o'r ysbryd golchwyd a'i waed. Dyma fy stori, dyma fy nghân. Canmol fy ngheidwad hawddgar a glân. Dyma fy stori, dyma fy nghân. Canmol fy ngheidwad hawddgar a glân.
Dewch i ni gyd adrodd y fendith efo gilydd i orffan. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.